Қой, мәссаған қаланың ішіндегі барлық жұмыстарын бітіріп тастадым, енді үйіме барып жақсылап тұрып демалып болмасам, бүгін адамдарды құтқарамын деп өзімнің барлық күшімнен жоқ болып айырылып қалдым ғой, ема. Тәгенді көлігіме отырып алып, өзімнің үйіме барып демалып қайтайын, емайо. Давайте енді кеттім, тез арада үйге барып бір адуши демалып болмасам. Кешегі кештен бері осы шақтарда қаланың бәрін аралап жүрмін, бар күшімді салып, өзімнің барлық мықты қатты жүгіретін күштерімнің барлығын қолданып тастадым, достар. Ал енді қазір тез арада енді үйіме жетіп алайын. Саған менің үйім осы жақтан алыс жерде кішкене. Так, давайте қазір енді біраз жерде жолда жүруім керек болады. Ал мінекей үйге де жетіп қалдым. Иә, менің үйім осы жақтағы байлар тұратын районда орналасқан. Ал давайте қазір тез арада үйге қарата кіріп кетуім керек. Саған иә, мінекей мына жерде тұрамын мен. Қазір үйге кіріп алайын. Оп, осы жерге көлігімді қойып кетейін. Так, флештің мықты көлігі осы жерде тұра берсін. Бұл көлігімде адамдарды құтқарамын деп мен сияқты кішкене шашып қалған сияқты. Ал давайте қазір енді тез арада бір бассейнге түсіп алып, кәдімгі бір шоу болып үйге барып демалып жатайын. Тамақ ішпесем қарным да ашып кетті бар ғой. Мына жаққа барайын. Так, мен үйімді әдемілеп тұрып салған едім, негіз бар ғой. Ева, анау не менің үйім? Адамдар қаптап келіп алған ба, не түсінбедім. Бұлар кімдер? Ева, мына жерде адамдар деген толып жүр ғой менің үйімде. Ева, мына қыз не істеп жүр? Базы жоқ, нанғарандар мына жерде. Нұртұр, е, кімсіңдер, е, түсінбедім, а? Е, кет былайынан, мә, саған достар, мынардың бәрі немен үйіме келіп алған? Е, қашыңдар менің үйімнен, шық деймін саған. Так, кетіңдер, бұл жерде не істеп жүрсіңдер сендер, а? Мә, саған, так, мынардың бәрі неге менің үйіме келіп алған, не түсінбедім, а? Бергеле бері қарай. Е, сен маған айтып тұрсың ба не? Кет бұл жерден, бұл менің үйім, түсіндің ба? Е, ма, жоқ, бұл менің үйім болған негізінде. Сендер не істеп жүрсіңдер менің үйімде? Кетіңдер, қазір бір соғам сенің де бар ғой. Таяқ жеп қаласың елен. Кет дедім саған бұл жерден, а, жоғал мен. Әйелім екеуміз бұл жерге жақында көшіп келдік болды. Енді бұл менің үйім болады. Кет бұл жерден. Е, ма, сонда бұлар не менің үйімді тартып алып жатыр ма не, достар? Базар жоқ. Мына жерде күшімді қолданып, бұлардың көзін бір құртып жіберейін десем, барлық күшімді адамдарды құтқаруға құртып жібермедім. Е, ма, достар, енді қалай құтылсам болады екен, а? Так, қазір барып тағы сөйлесіп қойдым. Е, мә, саған керек болса так осы құлатып жіберейін. Е, кет дедім саған, е, база жоқ, қашан кетесің сені? Үйімнен жоғал бар. Е, флеш, е, бұл сенің үйің болғанын білемі, бірақ та қазір менің үйім болды, бұл түсіндің ба? Бұл жерді мен өзім сатып алдым, енді бұл жер менікі заңды түрде. Так, үйге демалуға келемін ба деп ойлаған едім. Мына адамдардың бәрі мынаның бизнес партнері сияқты ғой. Мә, саған керек болса. Так, мына жерде мына қыз тұр екен, не, мынау әдемі қыз екен, бірақ та мен танысып көрейін ба? Мә, саған керек болса ендіше. Так, мә, саған достарым барлығы бұл жерде не істеп жүр, түсінбедім ма? Кетіңдер бұл жерден қазір, енді мына бастығына ғана тиісе алмай тұрмын бар ғой, себебі бұл осы жерде сатып алдым деп айтады. Ей, бұл кім? Кет өзің киімсен, бұл біздің киіміміз. Так, мә, саған мына әйелім мен күйеуім маған жалып жатыр ма не? База жоқ, бұларды мен қазір енді бұлай қағып жіберейін. Ей, мен саған кет деймін. Так, мұнар жоғал деп жатыр, маған база жоқ. Енді қайда барып, менің басқа үйім жоқ қой. Е, ма, так, мұнардан көзін құртайын десем, мен ше мынаны тағы бір соғып кетейін. Мә, саған менің үйімді тартып алғандарың үшін мә, саған керек болса. Мен сені бандиттар жіберіп көзіңді құртқызатын боламын, флеш. Осыдан таяқ жейсің. Е, ма, достар, так, енді мыналар менің үйімді тартып алған. Енді мен қай жаққа барамын мен? Сонда бұны сатып жіберген ба не? Мәссаған, енді менің көлігім ғана қалды. Ендіше көлігіме барып отырып алайын. Так, так, давай, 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 давай. Қазір енді осы көлігіме отырып алып, енді бұл жерден кетуім керек сияқты. Мәссаған, енді қай жаққа барсам болады, түсінбедім. Так, достарымның үйіне барып көрейін. Қазір Франклинге барып, соның үйінде тұра тұрайын деп айтып көрейін. Мәссаған, так, мына жерде менің ешқандай да досым жоқ, енді менің жанымда тұратын. Мына жағы байлардың районы, сол үшін бұл жақта ешқай жерде тұра алмаймын. Так, давайте, достар, енді қазір достарымның үйіне барып, бірінші Франклинге барып көрейін, сосын ол жақтан шыққаннан кейін темір адамның, сосын халықтың үйіне барып олардан сұрап көрейін, енді мен қай жерге тұрғыза алады екен. Өзімнің үйім болғанша енді солардың жанына барып тұра тұрайын қазір. Ема, кеттік, ал барлық газды қосып бұл жерден Франклинге жетіп алайын енді. Так, Франклинге осы жақта болу керек, достар. Емайо, қазір мына көлігімде бұзылып қалмаса жақсы болды бар ғой. Әйтпесе мен мына көлігімнен басқаға ешқай жерге қонатын жерім жоқ. Франклин көлік жоқ қой, мына жерде қайда кеткен, түсінбедім а? Ема, қазір барып айтып көрейін. Так, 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 мына жерде тұрған сияқты. Франклин қайдасың? Так, Франклин мен тұр екен ғой. Франклин, ассалаумағалейкум. Франклин, қалай жағдай? Флеш, бұл жерде не істеп жүрсің, сен түсінбедім а? Не менің үйіме келгенсің? Емайо, Франклин, сенен мұндайды күтпеп едім. Негіз бар ғой, менің бағана үйімді біреулер тартып алған екен, енді мен қайда барып тұратынымды білмей жатырмын. Енді маған не қылып келіп тұрсың, сен түсінбедің Флеш? Франклин, сенің үйіңе қонсам бола ма? Менің басқа баратын жерім болмай тұр бар ғой, қайда жатарын білмеймін, менің тек көлігім ғана бар. Ренжіме енді, бірақ та бүгін үйге менің қонақтарым келу керек, сол үшін мен сені бүгінгі үйге қондыра алмаймын, жатқыза алмаймын сені бұл жаққа, сол үшін ренжіме Флеш. Ема, так, Франклин, маған үйінде орын жоқ деп жатыр достар. Ендіше мен қазір енді тез арада барып тағы да басқа достарымның үйіне барып
барып көргің керек мәссаған. Мен сонда үйсіз қалып қалдым ба не? Да, қазір енді мына көлігіме отырып алайын, база жоқ. Мен тіпті күшімді де қоса алмай жатырмын, ема. Ал давайте енді Франклиннен бүгін үмітім үзілді. Енші қазір енді тез арада басқа халықтың үйіне ма, басқа келушілердің үйіне барып, достарымнан көмек сұрап қайтайын. Мәссаған, айтпесем менде ақша да қалмады, база жоқ. Давайте енші кеттік тез арада мына көлігім деген бұзылмай тұрған кезде басқаның үйіне тез жетіп алайын, достар. Давай, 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 давай. Қазір осы жақта шықсам, мына қаладағы парктің ішінде бізде халықтың үйі бар еді, қазір соған барып қайтайын, достар. Так, мінекей паркке де келдім. Мәссаған, көлігімнің дөңгелектері әбден істемей қалған сияқты бар ғой. Қазір енді мына жаққа тез бұрылып алайын. Так, давай, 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 давай. Мына жақтан шығып кетуім керек, достар. Мәссаған, мынау істемей қалды точно бар ғой. Мына көлігімнің саудасы әбден біткен сияқты, қазір мына жаққа барып көрейін. Так, мінекей ол халықтың үйі осы жер болған, достар. Қазір оланды халықтың үйіне барайын. Так, мына көлігімді осы жерге қалдырып кетемін ғой деймін. Мынау қазір атылып кетпесе болды, бар ғой. База жоқ, түтін шығып жатыр ғой мынаның ішіне. Давайте кеттік енді тез арада мына жаққа халыққа барып айтып келейін. Халық маған көмегін қажет деп. Халық бар ма екен өзі? Так, давай, давай, давай. Қазір мына жерді ашса жақсы. Ашты ғой. Халық қайдасың, халық? Мәссаған, достар, халық мына жақта ма? Екінші этажын барып көріп қайтайын. Так, мә, халықтың өмірі деген бал ғой мына жерде. Бильярд ойнайды екен, мынандай диваны бар, барлық жағдайы жасалған. Майо, жақсылап тұрып кәдімгідей мына жердің бәрін орналасып алыпты ғой. Мында кімдер бар? Так, мынау бізде халықтың достары сияқты ғой. Жігіттер, қыздар, халық қайда? Халық па? Халық далада жүр, есік алдында. Ол өзімен өзі басқа заттармен айналысып жатыр. Так, далада дей ма? Не, база жоқ. Қазір есік алдына шығып көрейінші. Так, халықты көріп қайтайын, достар. Майо, халық бізде не істеп жатыр? Мә, мына жерде ұйықтайтын жері бар екен ғой. База жоқ. Так, халық, мә, мына жерде барлық жерде достар жүр. Мә, база жоқ. Давайте енді қазір мына жақтан секіріп кетейін. Так, енді халықты көріп қайтайын. Мына жерде халық қай жерде жүр екен? Мәссаған, одан көмек сұрап қайтайын. Оның үйі деген дәу ғой. Мүмкін маған көмектесер, мінекей мына жерде халық тұр екен. Давайте барып сөйлесіп қайтайын. Енді мәссаған, мына парктегі адамдармен кәдімгідей әңгіме айтып жатыр ғой. Так, ассалаумағалейкум, халық, қалай жағдайы? Мәссаған, не істеп жатсың мына жерде? Флеш кетші былай, мен мына жерде адамдармен амандасып сөйлесіп жатырмын. Кет былай, әңгімемізді бұздың ғой. Мана халыққа не болған? Халық өзінше оқып қалған ба не? База жоқ. Халық саған айтатын бір әңгімем бар еді. Жүрші бері қарай, мына жаққа шетке шықшы, айтайын, сөйлесіп алайық екеуміз. Не болды, Флеш? Не айтайын деп тұрсың сен маған? Халық маған көмегін қажет болып тұр, негізі бар ғой. Қандай көмек? Айт тезірек, Флеш, мен қолым бос емес. Так, қолым бос емес дейсің ба не? База жоқ. Мынаның бәріне не болған? Франклинге барсам көмектесе алмайын дейді бүгін. Так, халықтан сұрайын деді мына жақта шығарып. Так, мына адамдардан естімей тұрған кезде айтайын бар ғой. Халық бар ғой, маған негізі сенің үйің керек болып тұр еді. Сенің үйіңде бір бөлме бар ма артық? Оны не істейін деп жатсың, Флеш? Саған не керегі бар? Өз үйің бар емес па? Сол ғой, менің үйімді басқа біреулер тартып алған. Сол үшін мен сенен көмек сұрайын деп тұрмын. Бар ғой, мына жақта енді ұйықтайтын жататын жерім жоқ болып тұр. Сенің маған көмегің қажет. Давай көмектесші маған. Жо, ренжіме, Флеш, мен саған көмектесе алмаймын. Неге сонда? Не үшін көмектесе алмайсың сен маған? Түсінбедім, халық. Бүгін үйде орын жоқ саған. Сен бүгін менің үйімде жүре алмайсың. Давай енді мен қолым бос емес, аналарға баруым керек. Мен әңгімелесіп жатырмыз мына жерде бильярд туралы. Майо, достар, мына халықтан да менің көңілім қалып жатыр. База жоқ. Жақсы, халық, енді рахмет. Так, мен енді халыққа да ренжіп қалған сияқтымын. Давайте кеттік енді тез арада барып өзім тағы да басқа достарымның үйіне барып қайтайын. Негізі бар ғой. Давайте тез арада мына өзімнің ескі көлігіме отырып алайын. Бұны тастап кетпейтін сияқтымын. Мәссаған, халық немене келе жатыр? Ренжіме деп айтуға келіп қалған сияқты, бірақ енді жарайды, тез арада кетіп қалайын. Ал давай, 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 давай. Мәссаған, кәдімгідей мына көлігімнің, ойбай, мына көлігім алып жанып кетті ғой. Қой, тезірек шығып кетейін, мына жерден атылып кетіп жүрмесін. Мәссаған, мына көлігімді шынымен де ескіріп кеткен ба не? Енді мен мүлдем жаяу қалдым ғой мына жерден. Жаяу жүгіруім керек па? Мәссаған, қазір енді күшімді қосуға тырысып көрейін. Мүмкін күшімді қоса алатын шығармын, достар. Давай, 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 қатты осылай жүгіре берсем күшім қосылып кететін шығар. Давай, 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 қазір жүгіре берейін, жүгіре берейін. Содан кейін тез арада достарым үйіне смело жетіп алатын болам бар ғой. Мінекей, әйтеуір дегенде күшім қосылды ғой достар. База жоқ. Енді мен шынымен де мына жерде бар күшіммен жүгіре аламын. Майо, енді тез арада темір адамның үйіне барып көрейін. Менің күшім қосылғаны дұрыс болды. Жаңа қатты жүгірген едім, енді барлық күшім қалпына келген сияқты. Бірақ та мен қалайынан бүгін қайтадан өзіме үй алсам болады екен. Мәссаған, давай, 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 давай. Енді қазір темір адамнан көмек сұрап қайтайын. Маған Франклин, халық барлығы да қарсылық көрсетті. Олардың үйіне ешқашан тұра алмайтын сияқтымын. Сондықтан мен қазір тез арада жүгіріп енді темір адамнан барып көмек сұрап қайтайын. Оның да үйі зәулім сарайдай негізі, бірақ та үйінде орын бар ма екен, оны білмеймін бар ғой. Ал мінекей, қатты жүгіріп жетіп мына жердегі темір адамның үйіне де енді жетіп қалдым. Мінекей, так, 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 ұшып жетіп алдым. Темір адам барсың ба үйде? Так, темір адам қайда? База жоқ, оны мүлдем көрмей тұрмын. Мәссаған, үйінің ішіне кіріп көрейін. Темір адам үйінде жоқ сияқты ғой. Мәссаған, енді темір адамның үйінен рұқсатты қалай сұраймын мен? Так, мына жерде
үйде де ешкім жоқ. Темір адам. Достар, темір адам шынымен жоқ сияқты. Давай енді қазір мына подвалын барып көріп қайтайын. Ей, ма, ол кей кезде ошақта да жұмыс жасап жүретін. Так, темір адам қайдасың? Мә, неше түрлі көліктерін қалдырып кеткен, жаттығу жасайтындар бәрі тұр, бірақ та темір адамның өзі жоқ. Ал достар, енді темір адам бүгін үйінде жоқ. Енді одан қалай көмек сұрарымды мен мүлдем білмеймін. Мә, саған бүгін қалайдан өз қалпыма келіп, қайтадан бай флешқа айналып, өзімнің үйімді қалай қайтарып алсам болады екен, мә? Так, енді бүгін ақшаны қайдан табам? Айтпақшы, мен өзімнің үйімде менің ақшам бар еді ғой, негіз бар ғой. Так, соны алып, басқа жерден тағы да басқа күшті мықты үй алып алуым керек қой, мен негіз бар ғой. Давай. Мына жерде барлығын оп-оңға қиратам. Айтпақшы, менің күшім де қосылды. Қазір менің үйімде тартылған адамдардың барлығын сазайын беріп, пышын шығарып кететін болам. Мә, саған керек болса, осылай тоқ соқтырып жібереміз. Мына жерде полиция жоқ қой. Бірақ олар менің мына жылдам скоростыма ешқайсысы жете алмайды, достар. Сондықтан мен көліктен де жылдам мықтымын. Мә, саған керек болса. Ал давайте енді қазір тез арада өзімнің үйіме барып, сол жердегі қойып қойған ақшамды алып, содан кейін өзіме жаңадан үй сатып алып, басқа көлік сатып аламын, сосын қайтадан өзімнің мықты қалпыма қайтып келетін боламын. Так, мінекей үйіме де жетіп қалдым, достар. Давай көрейін. Мә, саған мына жерде шынымен де не болып жатыр? Ема, мыналар қайтадан тағы да адамдарды көбейтіп алған ба не? Қазір бұлардың бәрін бұлайынан бүшін шығарып тастайды. Мә, саған. Так, достар, осылайынан құлатып жіберейін бұларды. Ема, мыналар деген кәдімгідей ақырын ұшып бара жатыр ғой. Мә, енді қазір мына жерде былай соғып жіберейін. Так, давай. Мә, сендерге жігіттер, сендердің барлықтарыңды бұшын шығаратын боламын. Мә, саған керек болса. Так, достар, мынаның бәрі тоқ-соқ бұшын шығып жатыр. Ема, мынау әлі ұшып жатыр ғой. Менің күшімнің қасиеті деген мыналарды қараңдар, қалай ұшып жатыр. База жоқ. Мә, саған керек болса. Ема, мынаның бәрі кәдімгідей ақырын ұшып жатыр. Менің мынандай бір күшімнің әсері етіп жатқан сияқты. Ақырын ұшып жатқан кезде мен енді тез арада барып енді өзімнің үйімнен ақшамды алып қайтып кетейін бар ғой. Мә, саған давай. Алып алайын қазір. Мінекей. Так. Мінекей ақшам бәрін алып алдым, достар. Енді мен смело өзіме басқа үй сатып алсам болады, және де мына жердегі адамдардың ешқайсысына мен ештеңе дей алмаймын. Так, давай. Қазір мына жерде секіріп кетеміз. Мә, саған керек болса. Мінекей отырдым. Ал енді қазір ар жақта қарай өзеннің шетіне бірақ шығып кетейін. Мә, саған керек болса. Енді мен шынымен де мықты айналып кеттім. Осы жерге мынаны қалдырып кетейін да, достар. Давайте тезірек өзімнің басқа жаққа барып, тағы да мықты үйлерімді таңдап алайын. Мен енді ешкімге де тәуелді болмаймын. Так, мына Франклин жағына келіп, бұл база жоқ. Енді осы жақтардан бір әдемі үйді таңдап алайын. Содан кейін оны сатып алып, өзімнің мықты көлігімді де алып алатын боламын, достар. Так, мына үйді көріп тұр. Мына үй жақсы сияқты. Мында терраса бар. Так, осы жерге былай шығып аласың. Ема, так, мына жердің бәрі кәдімгі күшті жер екен. Иә, так, осы үйді мен өзіме алатын боламын. Ал достар, мен енді жаңадан үй сатып алдым. Бұрынғы үйім жоқ болып кетті. Енді қайтадан бұрынғы қалпыма келдім. Өзімнің күшімді де қайтарып алдым. Ал достар, біздің бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Сендер болсаңдар, осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып, астында қызыл подписаться кнопкасын сұрып, кнопкаға айналдырды ұмытпаңдар, достар. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.